Fact number 1, borok achai phuru borok 1 to 1.5 feet no kotor wngo, phiya ba borok twrwk twrwk kotor wngo 15 to 20 years jora, aboni ulo borok tai torya. Hai phano langma gwnangni bising kangaroo simi no chwraini simi thwiyasak jora kotor wngo. Fact number 2, all world o parrot eba akhwdakni total 400 projati eba varieties tongo. Aboni bising one varieties biri maya. A varieties ni mung wngkha kakapo parrot. A kakapo parrot New Zealand o tongo. Fact number 3, borok bwswk jora thwiman? 1 to 3 day, hai khe ba 5 to 6 day jora no, aboni se kwbang thwi maya. Phiya ba snail eba kakamuk waisa bai 3 year jora thwi mano, tai bini average life bo 3 year no. Hai phano baksa kakamuk ni average life 10 year bo wngo. Fact number 4, Apollo ni scientist rok talo thangnani swkang Iceland o training namani ulo se talo thango. Fact number 5, chwng kunu jaga beraina thangkhe photo click khlaio. A photo click khainani 1 to 2 second se nango. Phiya world ni puila camera bai photo click khainani camera bwskango 8 hours tongkhe se a camera kaisa photo nai mano.